Miwa Suya kawn jarit gun rai htaw ginran ai lam hpe November shata 22 ya shani, ginra aten hkying 2 manit 30 shing n rai, Miwa mung aten hkying 4 hta, Moze Chyinsan jaw shagit hku nna, gun rai htaw shalai ai lam hpe hpang sa wa na ngu, nta wa ai lam nga ai hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. COVID-19 ana kap ra masa ai majaw, Miwa Suya kawn jarit shagit ni yawng hpe, pat hkum kau ai gaw shata 7 jan rai nga sai hte, lai wa sai November shata 20 ya shani, seng ang ai asuya lahkawng maga kawn, online hku hkrum bawng ban ai shaloi, November shata 22 ya shani kaw nna, gun rai htaw ginlen ahkang jaw na lam hpe, tsap kawp tsun shaga ai lam n nga ai sha, gun rai ni hpe masha jum dek hkra ai ladat daw ni hpe sha, jahkrup bawng ban ai hpe ya na zawn, tin shapun nta wa ai lam gaw myit yu hpa langai byin nga ai nga nna, Moze hkran maga de na gun rai hpaga hpung masha nkau tsun garu nga ai re. Gun rai ni hpe tsi gat ai lam, ana makawp ai lam ni yawng hta, shut shai ai lam n nga hkra, aten loi naw la nna, hkyen lajang lat lahkawng maga ra rawng ai lam ni hpe, jahkrup bawng ban, zapzi rai ai ten she gun rai ginlen ai lam hpe galaw yang, manu ai lam, ban prat jep prat, Myen mung hkran maga de na sha, sum machyi ai lam bai n byin wa na matu, myit yu ra ai aten mung rai nga ai nga nna, Moze ginra gun rai de seng ai hpaga hpung nkau tsun ai lam nga ai hpe shi sawk mun ja tang madun da ai.